El Team Gatorade va a revivir con este gato. Amigos, voy a hacer un video de Bed Wars otra vez, pero en secreto. Mi hermano no sabe que estoy jugando. Será clásico. No tendré Lucky Blocks ni nada, ¿ok? Eso es lo que no saben. Siempre que un Bed Wars solo, como es que mi hermano se intrometió y dice, yo quiero, yo también. Pues ahora estoy jugando. So, oh. Viendo a mi hermano, tengo la katana preparada. Ay, no sé qué es Emilio. Miren mi katanicha. Es japonesa. Soy cachanicho, el japonés. Que dice Iñaki. ¡Vamos! Amigos, me voy a matar la única persona que me estaba viniendo. Bueno, ya estoy un poco más tranquilo, tengo tiempo ahora. Por si saben, sí, me compré el pack de japonés, pero me pregunto cómo sigue esta trampa. Bueno, no, ya no. No estoy en Lucky Block porque Lucky Block es de 2 y odio que no me gusta estar de 2. Prefiero que estaría Lucky Block de 1. Pero bueno. Siento uno, no está mal. Cuando tenga armadura de hierro voy a empezar a atacar las bases. Es muy arriesgado atacarlas ahorita. Y también agarrar esmeraldas. Vale, ya empezó a agarrar esmeraldas. Él es un poco inteligente para todos porque el que empieza a agarrar siempre termina ganando. Bueno, pues mientras voy a ir
a la base de... No soy tan penosa a ser youtuber, ¿no? Pero bueno. Lo que quiero decirles es que por favor le den un like y apoyen esta serie de Bed Wars. Ni sé si es serio, no sé qué. Soy nuevo en YouTube. Solo digo palabras por decir. Imagínate que solo digo eso. Pero bueno, espero que les gusten estos tipos de videos porque no voy a hacer... Ya no voy a hacer tantos de estos videos después. Espero que les gusten. Tengo 4 esmeraldas, debo de regresar a mi base, es muy arriesgado. Por mientras, bueno, no tan arriesgado, pero miren todo lo que tengo, no quiero quitar todo lo que tengo, no quiero arriesgar todo. Ay, no sé ni qué hago, pero bueno. Pues sí, se lo como. Bueno, voy a mejorar. Ya tengo mejor arma. Y ¿qué iba a hacer? Sí. Ay, mamá, alguien ya tiene armadura de ella. Ya saben que... Déjenme ver cuánto cuesta. Fuera de cámara. Es broma, no. 8 esmeraldas. Ok, voy a guardar mis esmeraldas aquí. Y pues... ¿Cómo que? Plunder. No sé qué signifique, pero al menos... ¡Uy! Los pasé su de... ¡No! ¿Qué hacen en mi base? Pero ayúdame, no. No, no, asqueroso. Ay, bueno. No, me salvaste la vida. No sé cómo agradecerte. Ay, es un robatero este no. A ver contra quién se mete este no. Y no se compró armadura en una base. No, esto no es lo que iba a hacer. No. Es un poquito confuso lo que quiero hacer. Uy. Bueno, amigos. Debo de ir por esmeraldas. Sí, lo que escucharon, esmeraldas. Les dije hace poquito que era arriesgado y sí, es muy arriesgado. 4, 3. Please, me alcanza la armadura que quiero solo agarrando una esmeralda más. ¡Vamos! Amigos, por fin, por primera vez en Bed Wars, he podido, bueno, no por primera, pero es de mis primeras veces que no me matan cuando estoy agarrando esmeraldas. Es de mis primeras, casi siempre me matan agarrando esmeraldas, etc. No. Debo ir por más. Estoy seguro que agarré. Qué feo, no la agarré. Amigos, no agarré la esmeralda. F en el chat. Ni sé qué. Bueno, ya sé que es F en el chat. Pero ni hay chat en este... bueno, sí hay. No. Que no voy a acercar a ti.
Ni la más mínima idea. ¡Au! ¿Qué?